Entonces, bon nuevo, tan mi tuvo cultura centro en que. Ita to olo historia ta. Bi aspito lo puta ton, bilio lo hatan, esato no lo kaliya ondu kahani. Kaliya bizini ergen he. Sosyalizm bu da kapitalizm valla. Onta da mi sosyalizm kapitalizm bu ondu kariyerler valla di. Sanata sana delga taksa di hevet. Onta bu bi ergetten erge yüttelü tühen hevet. Ол дигени эмне деп эге саңаттан саңга бара дигебит. Анан жер барга хайр. Анан да бу эхе билиги бутун сүйбөт, бу үргө бута йоп кохамот, кепсямет, сайдар сайдан эстен, үчөтө сайынтарын эстен, мехчатар бу мехтен гонтогул ичүгөй жондор таксыяктара. Оду болан хияга. Jabo namutuluhun kiniger Maxim Kirvesh Mosap Adanan Polosat Utari Kultura Vanna Dukovnas Dabariha Tutulan Lilavita Sulkur Dubola Dabaraspit Jenden Rahtan Kostere Kurgat Walter Sudao Jugay Eger Kidaka Kienga Konga Sirdiga Tulukaratim Su Chiliatrebo Namuluhun Rayachilara Bubilgasame Mustar Sibit Bo Культура бит дабариха болла, сүбелеха бит, концерты бит, олды бит, тоя бит, арас сүбе муньяктар бутын ита бит. Кадима, Кадима, я кадяхтар джек. Кадима, я кадяхтар джек. Кадима, я кадяхтар джек. Кадима, я кадяхтар джек. Конференц алды джек. Ну, тем сүйбетігер беге, кенеге бітін оңырға жер болан біле, мелодистар бітін ақты бұтчы, ха? Қазбі діне електерінен ұнтой бұл бұлана, әтті оңтан таққа үрі аячыны білетен олар бұл бүйін күнге. Оңтан әдәддер біт болығына сүлбелері таңға таққы бұл шаттар бағылар. Итеме қадыры кейіні бүйердер, түмсі бүт ендікілі ақ кәскелі ақ дейік көп. Әм болған материалдарым екі электронкандан үппітін де? Үйпаларды, оны сүттін үрініктер Bu bana sanatlıdan kirerler bunlar. Aha, tabi bu materyallerden üksülere kirektektir. Tabi bu karşısını lıkpıt. Tabi bana baktım yaka elektronunu yutan bir herci. Dimitri bir hanına vardı. Dime kadar alıca. Kaysa çay dağ gibi. Allah'ım da çay diye içeri yapıttı. Bir münyaktan rahatlıkla. Çay dağ bir de hana atı bu. Kadı ol ılca tuğun olur oraydı. Ülka kederim anna. Bili ırıvıtın ılıyakar ekel. Kansiyerge ılıyaktağ ırıvıtın. Бастан кемел дүйбітте, Афанасий Шестаков бұтын дүйбітте. Бұрауылан көрі қайындарын? Дүлей түні әсір датан, Сулустары санатан, Мишілі ермі жәрі, Әймей тәрі сүрәқпет, Күнді сәгерім таптыр дорым, Ишти тою кун, күнді сегерім таптыр дорым, Ишти тою кун. Начыры дей. Мы сана бар бұл ақайдары ұрыққы ұрығылары шыргөтер кейді. Ача бұл мантан халдық футболла дей, бастан кейді бітеге. Әйгіні туқ түмәрі ә? Бейіні чай. Бегіні чай бұны көп. Бегіні тұқты мәрі жеті қа. Үре тұмәрі болады. Үре қоған күрдік болады қар болады. Оныстан чайды-чайды чай хе-хе-хе тұқты кәсі. Сақа үттәғі чай чай әде. Толы қары түмсі сұйылы соруға беге ұлыс бұт үрі аятшыларын, айымныларын кенге атахары тарқаты болады. Мелодистар бұт айыр кейелерін орағаты бұт, творческай бешердерін ора бұт. Кенлер ұрыларын кенге атахары хаты бұт білі. Айымныларын пропагандалы хаты бұт. Тото сүрін сұл бұт ол болады. Беге қыманна бұл республика ме кенлік білілер, беге кен тұттар паяпыт бар Рыгынов Николай Михайловичтен. Кені атта бұта бұ, тұллық қары ден. Оның оланы бұ кенлік ана атақпына олыс сөпкі атта бұта бұт кеңді бұн. Тұллық қары ордақ бұдеттен қадары бұйықы бұ сас келетін ханатар болдыңа де. Қадары кеңі өрер көтір, хамай кеңі ұйылғата құқтар кемі болдыңа де. Олен кені қадары оның кемі таба көрін араға мен хана бар тұллық қары дейік болықта. Үрін өскер өріттен, ұлық керек өстіттен. Қома үттен,
Андрей Терентьевич бит биле кыз керенам сирен эми мероприятие элбек өгүс элбек токтору ага арасы болду деген Андрей сагалар кыз керенам сирен кайда кайда жит жон таптал этен ие эң сирен
kerem qochato kis kerem ham sire enchilleri chirukde berine beke ididni keriye eske bidde hatle Тут кент туттар бе паятага дип Юрий Васильевич Потапов саргынжан. Кинетон бу блин хох. Такени бетин кемер хүддә албе кохонлору сөрүен касты кинегене беле калдырын турар. Самый тафсын үлүләбит кем кини те Юрий Потапов саргынжа кап. Чоон чөргән ай бу пулу. Бу быел сас олы нигә өрәнем тахбыта. Бу кыскере нам середен. Бу манна төрдөнчә үрә кидде. Бастыгырым мен бу үзе үлехет болан барамын кайдыра хаджанра ры яхсанам кирен эти тамактар ден рыны хурян турдакпын Тамара Максимова тылдыргар тамактар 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 Антон беге улуспут мелодистра республика кенник билдерлер, колорите Валерий Ефремович Егоров, кене сүрдәг албак оларган Аллах рыларда, онна ого рыларын эме сурер Надежда Макарова ден бар, бөтүнгә үлеге хамсы хаджар, бөтүн оскулатыгар ры музыка урогын беретер. Беге бир кен туттар кехебетнен Василий Алексеев Зырянов болар, композитор. Тоқты күрдәк, олақан сүнкен өңілік. Мелодистер бұд үріғыларын ноталан, кенге тахарылыр көмілігін. Сүрдәк, әлбәғі бейхеға оңырын бар бұда. Оныттан кене бейхеге ұлыс бұд гемінің авторы болар. Нам ұлығыттан бұй республика кеннік білді бет бейхекен тұттар. Мелодист бұд Светлана Кудырна болаға дей. Қайте суалға, табалар ден үріғылара Құр фестивалге кені реті құқ фестивалер болып бат әтілер дек құхап. Оныттан білігін дағыны хүрдіған хөбілігін істебі тәте кені реларын. Ай-ай, айянна мен адым, ай-ай, айянна күргені. Ай-ай, айянна мен адым, ай-ай, айянна күргені. Ефрен Сопронов тен барыты, арбынға чөй байым. Бәті қадыр тұспа байым, аны коластақ, тұспа бай колориттақ. Оны бейді күржес байыты қаяғып бітті. Көбекінгі білі арбынға кәнседе өрбіп бітті. Оны барар тұры, білі кәнседе таққан бүлі көбін ұна әсіп бін. Әнді? Оны қарай көбекінгі тиен мұрамық қаяды. Арай, ұларың бұды ұстаның қоғы. Ой, өкі қайта таққауыны дейін. Онтын қаяды. Ей, Ефремен енді бүлікен че байып дейін. Онтын, ана біле үйткен ұрыс бұдына тәвес тәмі деген. Ән таққан ұлан тәң кәне еттін. Бір немір кері ол кәне әм бияқа бүлікеған әм мәе бері. Оның үшінді бір бүлікенден қастын Историяға қыры біле кім барды бітті? Мома кесе итерем баран біле жетігер бәрмен. Ахам баран келген. Ахам баран келген. Құттанан біле күгірбатын ден рөй бітті де бар. Аха, на чүгі үйрі. Оны бәйті көпсе біте. Оны ол біле ойығыр біле жия керен, енені нау қойытан біле тоқтан. Мәғолен Құттанан рөй бітті. Ажақа үші үрі болан ұлық. Қайдаға тәуелді үрі бұты құлдар? Ем. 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 Thank you.
ненен инне сымнапты деп итти. Ол түгелі сымнапты деп. А, түгелі. Әйгіт көрсен деп. Әнірі бар болыңын деп. Улыс бұтыры аячыларын түмәмметті кенеге тахарарын жабыт. Урутманды кенеге тақысал кете. Бұ улыс мелодистерін тұғынан. Қолауыр біле ұрып көттер бейеқі бұ ұрылақ. Тоқтар ұрынықты қастырда тақа жабыттыра. Олихым болана бұхырға қайда қара мандық ұрыны келдер бәкке биографияларын кенер айыр үлелерін тұғынан ариткен қолыстық сырдады қаден. Түгінші 904-2 сылаққы басты класқы үйеріні бітім. Бұл бәкен Иван Афанасьевичтен тұлық қары ұрай ашылыртын сүйтін басты күтірттәуі кеге. 92 сағығы жер кейдеді бұл. Bir gün higer bu hettestrin salah beytin biografiyatın suriyan kılgıratan kebiste. Onun tam bu bilin beçetten min bu o kinige meçerak bu hettin oğran kildirik tak bir kinak tüdü. Arxivine kartıs kalır. Bu tığınca toğuz süs avuhan sette hıllaha minne korakka namı uluhun künlere bol buttar. İvan Afanasyevich bu biyakin tullu karı rıya şalatın sütün halaya hıncır keme. Bu Atlasov Nikolay Nikolayevich ame bayanist muzikalnoy shkolami bir tutagule ete Ilya Lvovich Kristofora bu bege klub pod olog samay bastyn bayaniha ana bu Pestrikov Nikolay Nikolayevich ame yursillarga bu muzikalnoy shkola atan sahan tokhare ulelan kelle bege me bir ken tutar ke hetu bu jabu hamay Әдер аяр тұтар кәмінерігер бұл үлі қамсы ғыджар түгенлері көштірмінна. Әті республика бүтінні білінер мелодия композитора Захар бені көріп болады. Сыгыны оқып күрдік еделяқ болдағым де. Мен түгінші тоғыз сөз ауын бес ұлақы бұным Найпеду жүрішіні бітер бітім. Антон кетектен қабарықсы да бед институты бітер бітім. Ол ғынан баран қайдыра ұры тұрғаттан, тәмін оғардық біттен, есіс біттен ұлдықпын ға бағарар едім. Кырық ласқы беріні әлжемін отчыларға білі арадияға аркадиялық сейіп ұрыларын отыр-отыр берелдір еті. Оны дияға кімді оғар арадияға кенді ұрыты кәлдіғаны білі күбістерім оқ болады, кімдіғаны оқ оны. Қағыты-қағыты кені ұрыятын дарадияны көттәрістенге ұллағар әдім. Бігіне ке ұрыяға, отчаларға, сколаға самодетелі композитор Григорий Дмитриевич Новгородов үйрепеді бігіне. Бұ нотаны, музыканы, грамотаны, қайдақ сөпкіл, ұры, ұры ұрығын жағамы ұлық сөбілер ұрығым әді. Мені оннары бесті ақпын жеу күлдік. Наға сөбілен үйренлер әдім. Әме бәті құған сұрыерген әті. Оны бұ оту бұтын түріттәхінге, оны бұ тұлы қары ұрай ашылытын сөзін түріттәхінге бүйдге тәңге өлілес бүкке. Ем Александр Григорьевна дейін әті кенеттін сағын тұқары кооперация өлі әті. Повардағыда сағын тұқары. Үлдірін, оның күлірін наға өлдір әті. Наға чөлдік пляскалырын күлір әті. Біле Григорий Новгородовтақ біле жекіргеннің бейі әкерімдер пастаяның ғанчалар болады. Оны кенеғі бұл Григорий Новгородов біле бәтін ғытын өріп бідеті. Тапталым тайыты жән. Ол ғырыны иен наға әбілен ұлдыр еті. Біле күталық түкін тағаян, жерен кейден арғын, арғы етін ағымын, оран көрі қаларым. Тапталым тайыта сүрегім, ете сегерем, әне бекен. Үрі айыр, жан жаманныққа кейден. Бұл үрі айыр болып қырады. Айылқа жеріне жүкті кәне, күйінге. Неге бәйбітін қыра жүрді. Бұл тәңді ашын. Дүйіктәк сейбітін жәрі жәрі. Үрі тоқтан өскүрі. Үрі өскүр өріттен. Өскүр істің ееттен. Түлін нәқ тапталтын. Айғалын алтығыттан. Олық
курус кемнерттен. Ол деген болла, үрі кейс үреған ортотынан кейрен, дуғаны долгутар, абылыр, кейс үргетін көтеғар жүкті күстер. Онан үрі айыр-айықалақ жан обшыстываға, етер-веретер, кереға ұғыяр солталыра бір ұратым естіне ұлар.